Juma tata eh, nkolong'i katukul. Neeku egira nkolong'i anyika akwet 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 oleng. Mpaka nilau ajo kunaenda vipi. Yes, kake eyia nejia, ajo naa sinanu taata tena naa kirishata ayieu naake naimiima nanu irkiliku naake lenkoitoi e Facebook. Musa Lektunen ejito ako ndani, ako ndani, etii atua. Thank you very much. Esimu 047 2 5 2 6 9 5 5 arashu 077 7 4 5 2 3 0. Olojo chairman sir, thank you very much. Ah, kiti live mpaka te YouTube, my friend. Sisi ni wale wabaya wa kutesa tesa aichalia. Kake eyia nejia, ajo naa sinanu taata tena naa kirishata. Ehe. Yes. Na in fact negira saai apuo, egira akwet katukul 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 katukul, but esidai, ajo naa sinanu taata tene etii naake sawa, ajo naa sinanu taata tena naake rishata. Eyia nejia, ajo naa sinanu taata enkolong e Jumatata temurua pookin naba anaa enigira atumie enkitesheni e Sidai FM. Enkolong sii ena naa kegira aiken enaidurra oolaiguranak, ajo naa sinanu transfer window. Eish. Nitekini naake ajo Pierre Emerick Aubameyang sidai le Arsenal, le Arsenal itekini ajo isai ake naang'or peetumoki naake ashomo aidipa naake olning'o naake tenebo naake enclub e Barcelona nagira aiguran tenkiguran naake, ajo naa sinanu, lolosho naake le Spain, La Liga Santander. Naa ore ena naa kisho taata ena tushindwe Arsenal ni aje. Man U pia vile vile meeta olaiguranani loshomito Manchester United aapuo atukuny. Ore entoki natii naa nchere eetae Donny van de Beek loshomo naake Everton. Mason Greenwood melo alo aiguran till further notice. Reason, assault. Eshomo ninye nelo alo aidong emoi enye and in fact eshomo awosh katukul. Idong'o ninye emaoi enye to an extent that nelo enaduo kerai alo aibleed. Neeku nepuoi apuo aisitaya ninye. Neeku ore entoki natii naa atacheza Mason Greenwood le Manchester United. Masaibu inaandama Manchester United. Libali Paul Pogba eitekini ajo ore olning'o lenye negira naka lighting tena season. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Eh? Asoleng, thank you very much. Koleison, thank you very much. Oltung'ani lojo chairman sa tenewueji nejo naake tenewueji chairman sa, thank you very much. Oltung'ani naake tenewueji loji keji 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 keji. Kuna watu hapa naona hapa wananichapa hapa kisiasa. Seneia nejo nawapata nake loud and clear, nejo te Kisumu na na naitomon emasa nake pookin tuandamana, asante sana. Oltung'ani tenewueji, oltung'ani naake loji keji Moses, keji Moses. Moses ngoyo following temurua nake Masai Mara. Sekenani Gate, thank you very much. Adolta sinye oltung'ani naake loji Agi Enegidi, nejo naake niko in, thank you very much. Nataka nicheze kama kimimi na hii display. Aha, following temurua nake Osinoni nejo pamoja hadi tamati. Shadrack Kidenge, Shadrack Kidenge nejo watching live temurua nake Ronke nake Lolenteke. Asante sana. Oltung'ani lake Kidenge amerudia. Kuna watu wa kurudia, kuna watu wa kurudia. Usirudie. Leonard Leina Kipiriri, Kipiriri nejo nake tenewueji watching live temurua nake pembeni yetu Transmara. Asante sana. Thank you very much, Shadrack Kidenge, ashe oleng. Kuna watu wanapenda kusquare. Ore ake piidol oltung'ani ajo kenyor square, tayiolo ajo ata natii apake te sukuul to line. Huyu mtu alikuwa tu anapenda hata line, anapenda tu kurudia. Ezekiel Ngepene nejo temurua na Olchani Express, nejo nake mvua tele. Then kuhusu magame napenda sana. Oh, huyu jamaa ore tenaimaki esiai ongame, my friend, huyu jamaa anafurahi sana, anafeel ombwedede. Anafeel ombwedede. Kilgoris, asante sana. Oltung'ani naake tenewueji loji Shadrack Kidenge Kaikai nejo naake sawa sawa, Oronkai Lolenteke, ashe oleng. Isaac Sode, Isaac Sode, Isaac Sode, Isaac Sode Temunge Kilgoris, chairman sa, asante sana. Oltung'ani loji naake David Leparan Marau nejo naake atumito naake te murua naake Kasarani, asante sana. Ehe, ah, kaji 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 kaji, kuna watu na mnapenda mnape Olopito Massive keji Kelvin Partoip, asante sana. Oltung'ani naake tenewueji loji Silas naake le Tipa watching live, asante sana. Oltung'ani naake tenewueji loji Felix Kulet, ashe oleng Felix Kulet. Isaac Sudi, Isaac Sudi, na unapenda kurudia. Kapenei Lekopole, asante sana. Watching temurua nake Voi, Voi ina watch live. Agi, thank you Agi. Ashe oleng Agi Ede Gideon. Thank you very much. Singwal Elvis watching temurua nake Kapunai, asante sana. Singwal pia naye amerudia. Gila sininyo oleng. Isaac Mwindi Isaac temura nake oh naikara loud and clear. Alolo jipole Kishon Tampul, thank you very much. Oltung'ani nake tenewueji Merelexos watching tamapa ashe, asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Sweet life, sweet things, big dream thing, big don't dream forever. Hey. Ooh, la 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 la. Soila Soila Letepa, asante sana. Le Policy, thank you very much. Ashe oleng. Thank you very much. Yes. Eyia nejia ajo naa sinanu taata yiolo ajo keeta oshi entoki nimiyiolo ajo naa sinanu naa isidai teniyiolou ajo ore teneeku itabaikia enkerai ilarin oong'uan, average oolarin oong'uan, ore tenkolong naa kikilikuanu maswali naabaya 400. Eish! Eish! Teneeku itabaikia enkerai ilarin oong'uan, larin oong'uan, 1, 2, 3, 4. Ore entoki natii, ore tenkolong naa kikilikuanu 400 questions. Maswali naabaya 400. So you can imagine mtoto atakuwa vipi. Masi ka Kenya temurua na kajo na sana Amy Gori, thank you very much. Ololo jo Kapenai ashe oleng aisuma ino kilikwai. Paul Gishon Tampul watching, thank you very much. Isaac Nakri Wiji Muindi, thank you very much. Nchao David Meoki temurua na kama Semara Serena, thank you very much. Kuna watu wanapenda kusquare ashe oleng, ashe oleng. Thank you very much. Ntoma itamtambua nake nanu oltung'ani nake page number one ate page duo number one te page number one naa kaitamtambua ake nanu oltung'ani ajo naa sinanu tata kaipot ake enkarna my friend tenkaraki enkata ololojo nake Conchela Olosipa, thank you very much Conchela Olosipa, ashe oleng. Lamson Lamson nake tenewueji Isaya, ashe oleng. Isaac Sode has thank you very much. Moses nake tenewueji Olengarri Kortoma Santa John Johnise Kuta, ashe oleng. Edu Edu Boy, ashe oleng. Oinoti nake tenewueji Lorkisaroni, ashe oleng. Lemara Richi Zakayo Kayo Tinga, ashe oleng. Betty Roiko, ashe oleng. Ticha nake tenewueji Kiranto Lekumo kashe oltung'ani lojo nake Kutukume Kuraru, asante sana. Teacher nake tenewueji Kiranda, ashe oleng. Red Lerionka Sumpel Dan Kilerai nake Steven Joshua Leperez en Joy nake tenewueji Tumaini Ole Toponya Tobiko, thank you very much. Kilerai Steven tenewueji Soja Sama Ali Napoi Leyan James Shada nako Ibo nake Ngilati Night nake Nesami Ole Toponya Tobiko tenewueji Mr. Col Korao Daniel Nabala Chris nake King tenewueji Pastor Isaac Ngeti Olenke Pen Isaac taparana enkoitoi e YouTube, my friend. Taparana enkoitoi e YouTube, Sidai FM, Sidai TV, itum yiok tinewueji tenebo nake wempage ai ya Benson Lotuno tikunake Facebook te YouTube Benson Lotuno, like, subscribe also. Pastor Isaac Ngeti Olenke Pen na Israel Vibration ashe oleng. Oltung'ani le Nakuru City, oltung'ani le Nakuru City Abraham Lincoln tenewueji Queen ake Ashley nake Nanyo Shedi Shedi Yasi Chris nake tenewueji King Ben Lerionka Momboshe Shedi Yasi Bana Toponya Robert Kilesi Koriata Junior Oscar Twala tenewueji Cecilia Ntito nake Naisiriri Robert Kilesi Melelexos tenewueji Lerionka na Kinyi oltung'ani lojo John nake Sankei Melelexos, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Robert Kilesi oltung'ani lojo nake tenewueji Amos Olesimpa Lerionka na Kinyi Amos Santa Loverboy Jaras Jeremia Kilinta Robert Adi Teacher Jeremia tenewueji ashe oleng Nasieku Nash Moriaso Joseph Aaron Panoi JS Ole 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 Kuipa Amos Ole Simpa, thank you. Vale Valentine Be, Be wa Macha oltung'ani lojo Agnes Onyambo tenewueji Felix Kareto Elias nake tenewueji Saruni Cynthia nake Kakenya Kilingata John Dake Kuisiala Paul nake Olonyori te Tanzania te TZ Diaspora Ole Maitoyo Samuel James Saya Lele Jackie Chan Kinyaga Brenda Laitei Laitei Maxon John, Moko Jonathan, thank you very much. Sekud Jose Olobaya James nake Lemi Martin Oduor tenewueji Okinye Jackie Chan Kinyaga Fred nake Koisa oltung'ani lojo Fresk Francis nake Kirwa Jackie Chan Kinyaga ashe oleng Parari Le Warani Asante sana ing'wana ke Samburu Toponya Bana Jackie Chan Kinyaga Joshua Pesi Ole Sinkwala Oibo Oibana ke safi. Eish, honorable nake David Nakolente tia. Thank you, thank you, thank you very much. Sholeng. Daikani nake Lora. Daikani Lora nake Arsha Marite Sauni henta dakanya tena nake rishata. Ajina sinantata na ha We we Beni. Wacha kuingilia Manchester United. Hata jadi Manchester United mero oltung'ani usaina Manchester United. Eish. Mani hakuna mtu. Yaani wao kazi yao wamerelax tu. Arsenal wanapiga shughuli te Dubai. Hey. By the way, Arsenal wanapiga shughuli Dubai, international break ajo na sinantata. Keeta nake nkiguratin ajo na sinantata naigurani naka ajo na sinantata. Yiolo naka na any internationals. Yes. Asante kwa lolo David Nelian. Hey, ejito hapo atumito loud and clear. Thank you very much David Olenelian. Asante sana. Sangalo Lotua. Eldoli Show, leo naka masaibu ya Manchester United yameanza tena. Last week ilikuwa Eric Bailey. Sasa ekitumito ole orbarnoti yioloti naake ana Mason Greenwood. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alicho Ben eji ore enkerai oolarin oong'wan naa ekikilikwanu maswali naabaya ip ong'wan tenkolong. Yeah, believe you me. Yes, neja ikununo. Njorore nataasaki my friend. Yani ore enkerai oolarin oong'wan atakuuliza maswali kama yote. Ore tenkolong naa kinkilikwan an average of 400 questions. 400 questions. lamo Babai ni ya nini? Unaenda wapi? Unaoga unaenda wapi? Imeandikwa nitakuwa kichwa si mkia. Hii inakuanga ya nini? 400 question a day. Enkerai naikilikwanu ajo na sinanu average enkerai naako ajo na sinanu oolarin loora oong'wan. Hey, we. Neeku ore ake tenikinkilikwan enkerai nkutua maswalini kumok oleng, tang'asa nkilikwana koon ajo amaa ena kerai naa larin aja eeta. Ore ake paa larin oong'wan, larin oong'wan, larin oong'wan, larin oong'wan. Hey, maswali ikayote. Muturo safi. Temura na koronka inakalo lenteke. Thank you very much. David Leparan. Najua David Leparan tene Nairobi sote. Najua kinagira no aya sawa sawa. Enkata naja kagira naja kina noitamtambua tenewueji. Muturo safi. Thank you very much. Oltung'ani naake loji tenewueji Saholi Vabiana Show Lenge Sile Sile Kisiko oltung'ani lojo Mara Sonkoi. Thank you very much. Sile Sile Kisiko nejo president asante sana. Oltung'ani naake tenewueji loji keji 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 Masai Mara. Okay, sawa sawa. Hata Masai Mara wanatufuata. Mbona sisi Kenya tumekataswa tucheze AFCON? Sio sio mumekataswa. Ore ntoki natii amu qualify. David Oletetia temurua nake Raitan. Thank you, thank you, thank you, thank you very very much. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Yes. Na hakuna mtu alitukataza kucheza AFCON, hatuku qualify. Mina na kweli. Asante sana. Maswali 400, maswali 400. Eish. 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 Yeah, by the way, 400 question. Ikiwa ni wengarai. Asolenge. Yeah. Relax, relax. We Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusupwasupwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake. Archa moile ete sauni entadekenya. Asole ntenkaraki lelo longanaka lino nake yiyo tenguri nake Facebook ajo na sinantata ajo na sa Sidai FM tenebo nako Sidai TV tenguri nake YouTube. Thank you very much. Comment, like and subscribe. Oni noito inake. Atanipa Hata sinye mpage Benson Otieno. You like, you follow. Tenguri yo Facebook, tenguri yo YouTube ni subscribe kiti inegwe. Live pia vile vile. Nani apinge alichosema Mungu? Ani alichobariki Mungu, hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila ang'oa andiko kwa Kila Joy Kirorei andiko etejo ako hapa nyuma anafuata fuata. Thank you very na much. mwovu Alafu aliki ntae enkarna e kimaasai Joy. Joy, aliki lainining'ok enkarna ino oshi e kimaasai ajo ekijia? Yeah, Joy. Wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kuja Koriata Junior, thank you very much. Sukwa Joseph naake tenewueji Lekumei. atapa mahitaji Supa naake Mong'o najoki supa sinye iyie Mong'ai. wake. Live tenele rai Koriata Junior, asante sana. Sukwa Thank you very much. kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake. Cha kuja Ah, already aliki nanu ntae enkarna e Joy Kirorei. By the way, mwambie jina ya Joy Kirorei ajo keji ng'ae. Na inaanza na T. kuja kumwagika. Eish, eish. Semanare kiata peji nake sokoni entadekenya pitumore nake oltim le selenkei. Keyia nejia. Ya kake eyia nejia by the way ntoo manya ake toki siyie ntoo siyie manya ake aitoki aliki aitayiolo ajo naa sinanu tata loipirta esiai oloing'ang'e. Si watu wanajua kuteta. Watu wanajua kuteta. Enkarna entasat. Yaani jo indim atejo tolimu malimu naa. Siwezi sema. Kimo kitare kale Kilena finest etejo present listening. Yaani wewe siku hizi ndio umekuwa messenger. Yaani kare iltung'anak loora messenger. Yesu akisema atafanya. Na relax, na relax, na relax. Lakini amina na kweli. Enchan aa nchere ore naake tenkolong e taata ajo naa sinanu tata Monday ayieu naake nanu naa at least naijulisha iyie piitumoki atotona terretena ajo naa sinanu kirujurujo ake kidogo ajo naa sinanu tata naa keetae iwuejitin in fact naa kegira eton egira aoshu enkolong kake ore ejo ebaiki saa imiet neiteru airujuruj kidogo neponari saa sita neponari nekunari neejia ajo naa kake ore adake saa 10 saa 11 saa 12 metabaiki saa in fact ake ninye kuanzia 5 naa keponari nashan keponari nashan. Neeku iyie logira ajing olduka ormambuli enkabut tenaa igira duo apik oltinka emukunta indipa atipika ajo naa sinanu taata vitu kama hiyo ntokitin naijo nena aisidai tenitumoki ayiolo. And in fact ore entoki natii inkera e CBC egira ninche aiteru assessment enche tenkolong eduo taata bwana Eish. CBC CBC. By the way naa tenaa keetae enkisuma neton megira intoiwuo ajurru naa ena kisuma e CBC ita take time ita take time peetumoki aibung'a kake with also time naa keyiolou ake sininche. Relax, oh. Hawa wanaanza mtihani neesi assessment. Na relax, na relax, na relax, oh. Atanilisha kama Onom tasauni entadekenya enkolong e Jumatatu Na relax. ntarikini nara 31 olapa ledukuya olari loonkalusuni are otikitam aare tewueji pookin naba anaa nigira naake atum enkitesheni e Sidai FM. Yes. Akisema atafanya. Tenkoitoi online e www.sidaifm.co.ke. Na kweli. Na relax, na relax, na relax. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kuja. Wewe Joy, ejiti nilimu enkarna ati Joy, ejika Joy, Joy ananitishia hapa hivi. Ati jina nalimu enkarna enye kimaasai nelimu sininye enaai. Ore enaai e kimaasai naa kaaji Baba Mashipei. Full stop. E kimaasai. Ore ene Kiingereza naa kaaji Benson. Ama namna gani? Mwenyewe ame Eish, Francis Kuria, thank you very much. Anaeke Kurao tenewueji nejo naake sinye tenewueji yuko ndani. Asante sana. Oltung'ani loji keji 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 Aizo olelekana nejo naake live temurua naake Shabab Nakuru City. Tuko pamoja tu sana. Nick Kurao nejo naake watching live temurua nako Olalui. Asante sana. Edwin Chemoiwa live temurua nake Kiambu. Kiambu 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 Town. Live te Kiambu Town, te Kiambu Town. Neeta ole lotii enewueji loigero ninye orkilikuai Obana. Okay. Therionga Momboshi. Asante sana. Hey. Temurua Kiambu, asante sana. Bless, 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 bless Mayana Narok Town total area following. Eish. Asante sana. Thank you very much. Bless Mayana. Timiza na relax, na relax, oh. Oltung'ani loji Manuel Matanda. Thank you very much. Relax, Manuel Matanda. oh. Na relax, na relax, oh. Oh, na relax, na relax, oh. Kesho ni February. Yaani yule baba yake ndo olapa liare bwana. Tanapuku tenini kitumo tolapa liare. Yaani tumeachana January. Eh. Wewe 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 wewe. Hakuna shida. Hakuna shida. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu Eh. kwa kadri ya Yani anailolagurana in fact inafanyika taariki ni saa tano angarie in fact sai nako lusunake Lord Kilorok isulaki nake olose loloso Lord Kilorok transfer window nebo hiyo weekend kake mayiolo nanu ajo timu yako imesajili nani 9 10 ni kwamba Man U Arsenal bado hatujasaini hawajasaini mtu lakini sisi kama Leicester City, my friend, yani Leicester City, lakini AFCON Burkina Faso sisi tutatesa mtu, lakini sasa sisi hatutaki kujua ni nani, lakini sisi tutatesa mtu, sisi kama Burkina Faso. Burkina Faso tenebo nako Senegal Jumatano kuonekea hiyo live tenewueji ata finals papa hapa sawa kake ore tonto nake nanu ipang tenewueji oltung'ani lojo Melelexos this round Manchester United ni kubaya ni kubaya bwana, ni kubaya. Kutukume kuraru nejo watching live ntamejo, asante sana Patrick yaili nejo nake te Masai Mara asho oleng oltung'ani lojo Luanga Charles Ogota Nyamira County well tune in tenebo nako o Jacqueline Kwamboka, asante sana wairire kutukume ntamejo massive asho oleng oltung'ani lojo tenewueji Kwame Ngurumo nejo watching live temurua nako loltoto show tamu zaidi, asante ashe oleng, thank you. Hii show mpaka waheshimiwa wanasikiza na wanaiwatch live, thank you very much lojo John Kwame Ngoromwa, thank you very much oltung'ani loji Komok Ntare. Mr. Ben bariki hapo kumeshika Kilena finest Santa Moriaso Joseph Asholeng Joseph nake tenewueji Lukumei kutoka nake katumito nake Tetizi Tanzania, thank you very much Asholeng oltung'anak le diaspora lelo pookin logira nake adol yiok tenkoitoi nake e YouTube najo naa sinanu Sidai FM enkoitoi e YouTube e Benson Tune enkoitoi e Sidai TV ajo naa sinanu taata tenebo nake live tenkoitoi nake e www.sidaifm.co.ke. Maata enkata, my friend, ajo nanu ashe oleng, mataas ena tenkolong emetabaiki toosai naijo kuna. Bye bye for now, wish you all the best, take care, tanapa ormambuli, nchopo nkabut, ajo naa sinanu tanapa nkabut olesere. Mwah! See ya, I tell you. Angani, na relax, na relax, na relax, oh. Atanipamba kama ua kondeni. Na relax, na relax, na relax, oh. Yesu akisema atafanya. Na relax, na relax, na relax, oh. Neno lake ni amina na kweli. Na relax, na relax, na relax, na relax. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana huyo atanipa mahitaji yangu, amesema, kwa kadri ya utajiri wake.